Kakak pernah? Apa? Ngalamin itu? Iya pernah lah, tapi aku tonjok langsung. Iya. Kalau aku tonjok, aku datengin siapa yang catcalling, terus aku bilang siapa, abis itu nggak ada, waktu itu nggak ada yang mengaku, aku tonjok salah satu temennya, wah, habis itu udah selesai. Cowok? Cowok? Kena. Kena lah. Padahal si temen yang ditonjok itu baru datang. Baru banget. Kayaknya. Iya kan dia kesuruh biar tahu. Baru datang ditonjok. Baru datang nongkrong.